بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 192-гӀа суннат хир ду вай. سنة التعرض للمطر. Шен дегӀ догӀа догӀучу хенахь, оцу догӀан кӀел даккхар, и догӀа шен дегӀах кхетийтар дуй, цуьнах лаьцна ду хӀара. Муаллифо дӀадолочу хенахь, хӀара суннат хьахо долочу хенахь боху: هذه سنة, боху, قد يستغربها كثير من الناس. Дуккха нахана тамашийна хеташ хила тарлуш суннат ду хӀара боху. وهي سنة تعريض الجسد للمطر أول نزوله. И догӀа дуьххьара охьада доладеллачу хенахь шен дегӀ оцу догӀан кӀел хӀоттадар, и догӀа шен дегӀах кхетийтархьама. Ткъа Анас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар сахьабех ву-кх иза. Цо аьлла: أصابنا ونحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم مطر. Тхо пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, дан а долуш, догӀа доладелира боху шайна тӀе. قال, тӀаккха оцу Анас боху: فحصر رسول الله صلى الله عليه وسلم ثوبه. ТӀаккха элчано шен бедар юй, иза дегӀа тӀера дӀа а йиира боху, и дегӀ гучудоккхуш. حتى أصابه من المطر. И догӀа шен дегӀах кхеттал, и шен бедар тӀера йиллира цо боху. فقلنا, тӀаккха шаьш элира боху: يا رسول الله, аьлла, хӀай Делан элча, لم صنعت هذا؟ И хӀунда дира ахьа аьлла, хаьттира шаьш боху. قال, тӀаккха пайхамар элира боху, صلى الله عليه وسلم: لأنه حديث عهد بربه تعالى. Ша и дира бохург ду иза, и догӀа долун дела, хӀинца шен Делера хьадеана аьлла. Цуьнах лууш дерг, Дала хӀинца керла кхоьллина и долу дера боху маьӀна ду цуьнан. Дала керла кхоьллина хӀинца охьадеана долу дера, цундела дира ша аьлла цо. ТӀаккха فالسنة боху, суннатех ду хьуна, муаллифо билгалдо хӀара, عند نزول المطر أن يخرج له الناس. И догӀа охьадоладеллачу хенахь нах оцу догӀане арабовлар, иза суннатех ду хьуна боху. ويكشفون جزءا من جسدهم. Шайн дегӀа тӀера цхьадолу дакъа гуча а даьккхина, и догӀа шайн дегӀах кхетийтархьама. ТӀаккха бакъдерг аьлча, Ӏоврат дӀакъевлина хила дезаш ду, хӀете-вете иза гучудаккха йиш йолуш дац, и Ӏоврат доцург кхидолу дегӀ дуй, иза гучудаккха йиш йолуш ду оцу догӀана, и догӀа шена тӀекхетийтархьама. ТӀаккха وذلك боху, دون كشف العورة, хӀокху муаллифо билгалдо хӀара, Ӏоврат гуча а доккхур доцуш кепара хила деза иза боху. ويعرضون هذا الجزء للمطر بشكل مباشر. Ткъа шайн дегӀах цара дерзан доккхуш долу дакъа дуй, иза бедар тӀехула а ца кхетуьйтуш, и догӀа, юккъахь цхьа а хӀума а йоцуш, и догӀа шайн дегӀана тӀе сразу тӀекхетийтархьама дийр ду цара и боху. أي دون حائل الثياب أو المظلات أو غير ذلك. ТӀехь бедар йоцуш, я тӀехула зонтик лаьцна доцуш, кхидерг доцуш, и непосредственно и догӀа хьан дегӀах кхетар долуш кепара де и боху. ХӀунда пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цуьнах лууш дерг билгалдира хьуна: لأنه حديث عهد بربه تعالى. И догӀа долун дела аьлла элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ша керла кхоьллина и долу дера, хӀинца керла кхоьллина шен Делера охьадеана и долун дела, ткъа и шен дегӀах кхета лиира цуьнан боху. ТӀаккха и догӀа керла охьадеана долу догӀа, иза علامة الرحمة والخير. Делан къинхетаман билгалонах, дикан билгалонах ду хьуна и боху. وهو البشرى من الله تعالى. АллахӀ Делера кхаъ бу хьуна и боху. وهو الحياة للأرض والإنسان والحيوان. И догӀа бахьана ду иза, дахар кхолладала латта тӀехь, адаман тӀехь, хьайбан тӀехь. وهو الجندي المخلص لرب العالمين боху. Да, Ӏаламаш кхоьллина волчу Дела цӀена лелаш волу, цуьнан эскархо ву хьуна и боху, и догӀа. Дала шега аьлларг деш, шега охьа, дос аьллачу меттехь охьа а душ. حيث ينزل نعمة ورحمة في وقت على بعض العباد. Цхьаболчу лайшна и эскархо, и Делан эскархо хилла волу и догӀу, охьадуссу хьуна боху, ша ниӀмат долуш, ша къинхетам болуш цхьаболчу лайшна. وينزل نقمة وعذابا. Иштта Ӏазап долуш, луьра бекхамций охьадуссу хьуна и боху, في وقت آخر, кхечу хенахь, على عباد آخرين. Цхьаболчу лайшна, царна Делера Ӏазап долуш дуссу хьуна иза. Ткъа цецвала хӀума дац хьуна, إن رأينا الرسول صلى الله عليه وسلم يفعل ذلك. Ткъа иштта ниӀмат долуш, Делера къинхетам болуш охьадогӀучу хенахь, ткъа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дегӀ дерзан даьккхина и догӀу шена тӀекхетийтар цо и дарех, цундела цецвала хӀума дац хьуна боху. حيث يشعر المؤمنين боху, أننا والمطر في منظومة واحدة متناغمة تعبد الله. Эцу хӀумано вайна хоуьйту боху, ийман долуш болу, Делах тешаш болу нах, и охьадуссуш долу и догӀу дуй, Делан ниӀматций охьадуссуш долу и догӀу, и Делан эскархо ву аьлла цо долу, уьш дерриге а дуьхьал хӀокху дуьненан дахар чохь шайна юккъахь цхьа гармони йолуш дехаш и хӀума дуй, билгалдо хьуна цо боху. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь хьахийна: تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن. Оцу АллахӀ Далла субхьанаху ва таӀала тасбихь деш ду хьуна боху. И Дела хастош, оцу Делаца кхачам бацарх и цӀанвеш, Далла тасбихь деш ду хьуна, и Далла хастам барций, ворхӀ стигал тӀехь, ворхӀ стигал, ворхӀ латта, ومن فيهن. Царна чохь мел долу хӀума а, وإن من شيء, цхьа а хӀума ма дац хьуна боху. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала кхоьллина долу хӀуманашех цхьа а хӀума ма дац хьуна, إلا يسبح بحمده. Оцу АллахӀ Далла субхьанаху ва таӀала и хаставарций цуьнан тасбихь деш бен, ولكن لا تفقهون. Делахь а шу кхеташ дац-кх боху. لا تفقهون, не понимаете боху, эр ду-кх оьрсийн маттахь. Делахь а шу ца кхета تسبيحهم. Цара деш долчу тасбихьах ца кхета, хӀунда аьлча и церан дуьхьал луьйш олуш болу мотт, и вай мотт санна и боцун дела, إنه كان حليما غفورا. АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала къинхетаме волуш, кӀеда-мерза хиларца собаре а волуш, тӀех сов гечдеш ву иза. И Ӏаса лайшна сиха тӀе ца доссарций, царах тӀех сов къинхетам беш ву иза. Ткъа Анас ибн Маликса кхечанхьа дийцина долу хьадисехь деана, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, догӀа доьхуш, доӀа динчу хенахь, истискъа олу цунах, АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала, доӀанаш дина, доӀанаш деш хилла и Деле догӀа доьхуш, шен минбар тӀехь волуш. Ткъа и догӀа охьадоладеллачу хенахь, цо тӀаккха билгалдеш аьлла оцу Анаса, дуьхьал, оцу минбар тӀера охьа ма ца воьссира хьуна и тхуна галлалца, шен мажа тӀера и догӀан хи охьаӀийдалуш долуш галлалца оцу минбар тӀера охьа ца воьссира и баха. Ай, билгалдо оцу Ӏеламнаха, дуьхьал, и минбар тӀера охьа ца воссуш Ӏийра иза. И догӀа шена тӀедоуьйтуш лаьттира и боху, Ӏалашо яра цуьнан, и догӀа шена тӀе а даийтина, шен дегӀах кхетийта, цуьнан мажа тӀера Ӏийдалуш охьа оьхуш дара и баха. Оцу и хьал хиллалц, оцу минбар тӀера охьа а ца воьссира аьлла ду иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа дуккха дӀабахана хилла болуш болу, оцу дика хилла болу вай дайшех болчара уьш дезаш бара хьуна боху. Цара лара а ларара хьуна уьш, ларда а гӀортара хьуна уьш, деза а дезара хьуна царна, табаррук дар, беркат эцар, охьадогӀуш долу догӀа дуй оцунах. ХӀунда аьлча Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь, дуьхьал, мубарак ду аьлла хьахийна и догӀан хи. ونزلنا من السماء ماء مباركا. Оха доссийра стигалара беркате долуш долу, ай, дуккха шен чохь беркат долуш долу хи доссийра оха аьлла Дала субхьанаху, и матӀар олуш долу и догӀанах беркате хи аьлла Дала цӀе тоьхна цуьнан. Ткъа и беркате долу дела, оцу Делан ниӀмат долуш долу оцу догӀанегара шайна беркат цуьнах хилийта, шайна цуьнах дарба далар лохуша, оцу догӀан кӀела уьш хиттара уьш боху. ХӀунда аьлча вай билгал ма дара, и ниӀмат и долу дела, дахар кхолладаларна бахьана ду-кх иза. И догӀа. ХӀунда аьлча оцу аятехь ша Дала беркате долуш долу хи ша доссадо олучу хенахь, «فأنبتنا به», боху Дала субхьанаху ва таӀала. Оха цуьнца ткъа деннира хьуна, хьалайовлийтира хьуна, «جنات», бошмаш, Дитташ довлийтарца, стоьмаш бовлийтарца, бошмаш денйо Дала سبحانه وتعالى, и догӀа доссийтарций, и догӀа бахьана дина-кх и хӀума дендарна. وحب الحصيد. Хьокхуш болуш болу буьртиг а, ай, и юьйш йолу, дуьйш йолу ялта дуй, и ялта хьаладалийтар бахьана ду-кх и догӀа. ТӀаккха и беркате и долу дера, цуьнан чохь шеца дахар Дала дихкан бахьана и долу дера, оцу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дӀабахана хилла болу асхьабаш, тӀаккха вай дика хилла болу оцу вай вара дайша, цара и шайн догӀмаш, и догӀа дуьххьара догӀучу хенахь, шайна тӀера бедар цхьаерг йоккхий, шайн дегӀаха и догӀа кхетуьйтуш хилла цара. فلنحمد الله على نعمة المطر, боху муаллифо дерзош, вай Далла хастам бан беза оцу догӀан ниӀматна, ولنعرض أجسادنا وأجساد أطفالنا, боху. ТӀаккха вай догӀмаш, вай берийн догӀмаш кӀелдаха деза вай, боху, لبركة هذا الغيث الكريم. Оцу хаза догӀуш долу, беркате долуш долу догӀа дуй, оцу догӀан кӀел доккхуш хила деза вай, вай догӀмаш, вай берийн догӀмаш. ولنشكر الله على أن جعلنا. Ткъа Далла шукур дийр ду вай, баркалла эр ду вай АллахӀана سبحانه وتعالى, вай пайхамар суннатехь вай дина долу, ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь шу оцу элчан, صلى الله عليه وسلم, муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.